Halo, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Pada kesempatan ini saya akan berbagi tutorial bagaimana cara untuk memasang fast connector fiber optik dengan menggunakan peralatan sederhana. Di sini sudah saya sediakan fast connector, kemudian alat pengukur nanti kabel kacanya ya, kemudian ada tang sama korek. Nah, kurang lebih nanti hasilnya seperti ini. Kita cek dulu. Nah, bisa terang. Oke, tanpa berbasa-basi langsung saja kita praktekkan. Baca. Kita potong dulu ini. Oke, kita potong. Nah, kita kelupas. Oke, kemudian kita potong ininya. Setelah kita potong, kita ambil konektornya satu buah. Kemudian kita ukur ya. Nah, ini. Oh, berarti nanti posisinya di sini. Oke, kita bakar dulu. Jadi tanpa harus pakai alat mahal-mahal itu ya. Nah, coba kita senter dulu ini. Sudah fokus apa belum? Nah, seperti ini ya. Kalau seperti ini berarti udah fokus, sudah layak untuk dipasang. Oke, kita ambil ini dan kita masukkan, dan kita pasang. Ternyata masih kepanjangan saudara-saudara. Kita bakar lagi. Ternyata senternya udah redup saudara-saudara. Kita cek dulu, baterainya mau habis mas bro, stromnya. Nah, ini kan sudah ya. Ternyata senternya sudah habis baterainya saudara-saudara. Cuman ini udah bisa untuk paraan lah. Nah, itu udah kelihatan. Oke, langsung kita kunci, cus. Nah, setelah kita kunci di sini. Kita cek ya. Nah, kita ambil senter satunya. Coba kita ambil senter satunya. Oke. Nah, di sini. Nih, maklum redup baterai tong strumnya. Nah, dia tuh bagus kan. Nah, modal senter, modal korek mas bro, mantap tuh, hasilnya keren tuh, cahayanya keren. Oke, sekian aja tutorial dari saya, jadi nggak perlu alat mahal-mahal ya. Kita sudah bisa bermain fiber optik. Kita cek kendangan pakai OPM. Nah, minus 8 mas bro, mantap jos. Jangan lupa like, subscribe dan share. Oke. Jolali bro, biar berkembang terus kita. Oke, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.